komið tími til svolítið skemmtilegt Nú, en hvað það, við skulum byrja á tónlistaratriði og því nokkuð óvenjulegu Tríó Guðmundar Ingólfssonar hefur nú leikið nokkurt skeið en það skipa Guðmundur Ingólfsson sjálfur og Guðmundur Steingrímsson þeir hafa leikið jazz líklega lengur en flestir menn á Íslandi og þeim til tröss og hals Þórður Högnason á bassa Söngkona með tríóinu að þessu sinni Björk Guðmundsdóttir úr Siggumólum og þetta skemmtilegt framhjáhald hjá Björku þau syngja þarna lag sem alíslenskt og við skulum bara bjóða þau velkomin Björk Guðmundsdóttir og tríó Guðmundar Ingólfssonar fyrir sjálf Sæðu okkar, lífsklæðu Hefur endið stoppað dansaðu